Les Schtroumpfs et moi, nous comprenions de mieux en mieux. Ils m'ont appris l'art de cueillir les Schtroumpfboises et j'ai partagé avec eux l'histoire des pères fondateurs de mon pays. Bien sûr, il n'a pas fallu longtemps pour que je tombe amoureux de la Schtroumpfette, bien que de deux mondes différents, nous parlions le même langage de la passion. Au début, le grand Schtroumpf était mécontent. Il a dit à la Schtroumpfette que j'étais pas un vrai Schtroumpf et qu'on serait jamais heureux. Moi, j'ai prouvé ma valeur au grand Schtroumpf en cueillant plus de Schtroumpfboises qu'aucun Schtroumpf n'en avait jamais Schtroumpfé avant moi. Enfin, tout allait bien dans ce monde. Et puis...